himmot te dom tongkai ani kongni reply ri thunhaisi Ani pidi katal joton lam suko takuru bohor no betai se kok theten salam baga mapeka dara persmin dema bo je BJP ni MLA tongnai monti tongnai jotona je noroni himo tongke norong dom tongkangke dipara dipedi hinai siri siri saka ge phaidi ge chungnai gano koekta question tongo chini government of Tripura te BJP ni joto MLA te minister rokno ang point kaisa kaisa kai discussion khainai te question khainai te challenge khainai ti himmot te dom tongkai ani kongni reply ri thunhaisi BJP ni all leaders all MLAs all ministers nong thani ani question te challenge ani mo Facebook live no narok dom tongkai reply ri dehaisi tini ang Tripura hastini jotto Tripura sarona ang sanamusungu nadi democracy wo sung party jani jani musungman je khlainani sung khlaimano khlai diasi abono kuno kebo kasunai kuri kintu bo party khaigai dofa tisa jangnai bo party khaigai dofa tola kuluk jangnai sung abono kisa ma bujinai tini ang especially sanamusungu tini Tripura je jonojati khaitongnai joto leaders rokno MLAs rokno te chini jonosadharan je jonojati morcha khaitongnai rongnang nongnang tini sanamusungu norok saimano chung jotono saimano sara Tripurani joto election nainari norok kaisa kaisa ke cheronedi mosini o Tripura haste o Tripura rajyo bo election ngiyako abo angka ekmatro kaisa no chini village council election chini BC level ni je election abo 2016 wong mani tabuk 2000 phungai kai 26 pray 10 bochor o election sabo khlainai abo o election Tripura mothada khlainai o election BJP Bharatiya Janata Party je tabuk Tripura rajyo je sarkar chalok tongo hasi tangai khlaiya borok chini BJP khanai neta rok MLA rok minister rok aboni kok thaisara sa kok thaisa sa kebo kok sai haisi karon BC election khaine bagoi Tripura mota khanai simiya Congress khanai bo CPM khanai bo IPFT khanai bo je kuno borok party khaya bo borok bo chini গ্রাম অঞ্চলের হইতে সুযোগ সুবিধা হইতে বরক বঞ্চিত হইতং তাম বাগে খ্লাইয়াবা কারণ তাম সুপ্রিম কোর্ট তো পন্ত চিনি হা ববাগ্রা BC ইলেকশন খ্লাইনা বগৈ কেস খাইকে হাইছি সুপ্রিম কোর্ট বত বংনি পকটা হাইছি আমো হাকে ডেমোক্রেসি চলনাই দিনে আং নং সানামুসুঙ্গ আং সাইসুঙ্গিয়া নরক বসুংদি যে জনজাতি খাইতংনাই Tripura সারক নরক বসুংদি হাইছি নংনি BJP নং সরকার সুংদি হাইছি নরক tini BC election ngya tango ngya aboni karon tamo tango serai serai kai thaisa khoroksa phano BJP ni jonojati ni je leader rok tangoi Facebook live khayoi press meet khayoi tangoi sayaung tamo kebemung tong tamo subida tong tangoi khayaung aboni kok tangoi saya sudu Tripura mothono kutungnani Tripura mothono haime hinani abo simida man tongbaisi Tripura motha da BC election khlainai ba Tripura motha BC election khlainai ba high court only supreme court to pondo thanga haisi o supreme court no pondo paikhi kaisi borok abo obostha tini nin area o rega choli yang tongo lama thi khaije ngoi tongo tima nung yang ngoi tongo tamni bagai karon BC election khlaija gya BC o taktam choli tonga block ni hoite secretary rioi RPM rioi JRS rioi samung khai tonga boni je ichha motoi khai tong lagi haisi Tripura mothar je songja boro kam nanglia bono suno nanglia PDF ni rang biang thanga 15 finance rang biang thanga o repairing hinai khalai tonga tamong hi khalai tonga rang je musung tui je jaga 10,000 ni samunga 50,000 theboi rang sibang sibai khai tonga tamong khai hu jura tali rioi simi samung khai tonga জনসাধারণ তামুক আবন পকে জনসাধারণ গায়
nini samung maya tuima nungya abo hai obosta aboni kok kep titisa kep tisa nai kure ji mati sanai tabu norok ang sajung tisa mo bengi aji ang sajung hamma bai tiprasa hamthane haida tiprasa rok norok pati je sapano khaji aji khlaiji kok kure kintu je kubui kok abonole norok sungdi ma sungnai norok abono kai sungi aji kali Bharat Mata ki joy Narendra Modi ki joy Manik Shah ki joy abasi milai toka BC election bufurung nai tangi BC election nya abo haki tangi sungi ba abo ma sungnai norok kali joy hidong bengla BC election bufurung nai abo haki sungdi aji abo sunglai grak abo nakai sungya tam sabong na sairi jak ei nora amte herok ta sungdi abo sung khlaimi ya sung khake sung sian na abo ngai sung khaya nora jibon pha amte herok ta sungdi abo hake bani ro jago bujidi wansuk de hasi party janjan musuma ja khlaji kintu pula segang sini manthai je mayang tomani abon bagai to kok mas khlaine ble kaba abo ki tipra mo thaki tipra sana mo thangna hinai contact dari ten da na jak diba tipra mo tha je khane simi tipra san bagai kok sanai tipra sana mo thangna hinai hu lamani contact dari samung khamani school ni samung khamani abo hai contact da na jak diba tipra mo tharo su tipra mo thano kok mas sanai patini bagai hinai norok sadi norok tipra rajo tong ble kebal party khaji subida na hadi kok kure kintu jeta saya no mas hanai ble